Thawngṭha ṭhawnnak co dingin tep dingin na ready maw? Amen. Thiang Thlarau zong ai ready tuk ve. Amen. Wow. Tuzan caan ah Bawipa nih khuaruahharnak a tuah la timi ka zum. Amen. Zeicahtiah si ahcun Bawipa cu zeitik hmanh ai thleng lo. Bawipa nih a timi cu kei cu nizan siseh tuni siseh hmailei Pathian ka si kei thleng bal lo e ti. Amen. Gospel thawngṭha an ṭhawnnak um. Cu thawngṭha ṭhawnnak cu tuzan ah kan zapin tep dih hna usih. Amen. Nan i ready maw? Amen. Thiang Thlarau zong ai ready tuk ve. Amen. Siah cun tuzan caan ah Thiang Thlarau bawmhnak he Thiang Thlarau ṭhawnnak he ka hin ka rami vialte hna i hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi cu tuzan caan hi khamhnak hmuh caan cu tuni hi a si timi thawngṭha Thiang Thlarau ṭhawnnak he i hrawm ṭi hna usih. Amen. Nan ngei maw? Khamhnak hmu ding nan ready maw? Amen. Tuzan caan khamhnak hmu caan si. Amen. Sia chung Bible ca kau ṭi hna usih. Korin kuat hnih a ngan paruk a hme pahnih kan rel ṭi hna lai. Korin kuat hnih Korin kuat hnih a ngan paruk a hme pahnih ka van rel lai. Pathian nih nanmah cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu kan rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmu ni cu nihin hi a si. Ka van nolh rih lai. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Amen. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. So Bible nih an kan cawnpiak mi cu zeidah si ti si ahcun khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si ti. Amen. Cucaah tuzan ah damnak kan hmuh ni cu tuzan hi a si. Luatnak kan co ni cu tuzan hi a si. Hremnak cincik vialte cha si ni cu tuzan a si. Amen. Nan ready maw? Bawipa nih a tuah lai. Zumhnak in Bawipa Jesuh nih thil a tuah lai timi i ruahchan ko hna usih. Zeicah Bawipa Jesuh ai ready peng? Bawipa Jesuh nih zeitindah te a zultu a fale hna caah hin damter hei ready tuk ee. Luatter hei ready tuk ee. Khamhnak hmuh ti khamhnak pek ding ai ready tuk ee. Ai ready lo mi cu kanmah fei kan si ko cu sa ko lo maw? Tuzan ah Bawipa nih cu khamhnak caan kan tuah piak lai. Cucu ka thinlung dilang ka zumh. Bawipa nih luatnak an kan tuahpiak lai timi ka zumh. Zei ruangah? A min thiang ruangah tuah lai. Amen. Zei ruangah dah tuah lai? Jesuh Khrih ruangah tuah lai. Cucaah cun tuzan ah na thinlung rak i ready. Kan thinlung i ready hna usih. Tuzan thawngṭha kan chim pah zongah Bawipa na nunnak khuaruahhar tuah kho dah ko. Zeicah Bible ca nih pei ti cu khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si ti. Amen. Khamhnak hmuh ni cu thaizing a ti lo. Khamhnak hmuh ni cu nizan a ti lo. Khamhnak hmuh ni cu nihin a ti. Amen. Nihin cu atu hi a si. Phundang ka chim ahcun khamhnak hmuh ni cu atu hi a si. Damnak na co ding ni cu atu hi a si. Luatnak kan co ding ni cu atu hi a si. Bawipa biakam cu ai let la lo. Bawipa bia cu a tling lai. Bawipa ka zumh tuk ee. Thawngṭha hin ṭhawnnak um. Jesuh Khrih thawngṭha ṭhawnnak um. Lamkaltu hna nih Pathian thawngṭha an chim tikah khuachia an zaam. Zawtnak an chuak. Zei ruangah Jesuh Khrih thawngṭha cun ṭhawnnak um. Tutan ah cu Jesuh Khrih ṭhawnnak thawngṭha cu ai thleng lo. Tuzan ah Thiang Thlarau he kan rak chim ṭhan lai. Amen. Cucaah cun na thinlung ready. Wow, kei cam kei ngeih to. Zei ruangah Bawipa nih thil a tuah lai ca kei ngeih to. Amen. Bible ca nih zeidah si? Khamhnak hmu nih cun hin a si te. Sihmanhsehlaw zeidah si ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih hin nangmah le keimah caah hin vailam tahnak cungah hin zeizong vialte kan ral vialte a tei dih cang. Vailam tahnak cungah hin Jesuh Khrih nih hin chiatsernak vialte a hrawh dih cang. Vailam tahnak cungah Jesuh Khrih nih pupa chiatnak sal pupa chiatsernak vialte a hrawh dih cang. Vailam tahnak cungah Jesuh nih nangmah le keimah kan zawtnak vialte a kalpi dih cang. Vailam tahnak cungah Jesuh nih nangmah le keimah luatnak an kan pek cang. Nangmah le keimah nunnak thar an kan pek cang. Amen. Vailam tahnak cungah Jesuh nih Khrih nih kan sualnak vialte an kan ngaihthiam cang. Sihmanhsehlaw ngaihchia tuk simi si zeidah si? Cucu kan theih lo tikah Satan i thong ah kan thlak. Vailamtahnak cungah Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan sual an kan ngaihthiam cangmi kha kan theih lo tikah Satan nih caan ṭha ai lak le zeidah si? Kan sualnak, kan tuah sualmi, kan rak tuah sualmi Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiam sami hmang riangmang thong ah an kan thlak. Phuhrunnak an kan pek. Bawipa he kan i pehtlaihnak ah tlang bantuk in a umter. Sihmanhsehlaw tuzan ah Bawipa nih a hrawh lai. Amen. Zeicahtiah Bible ca nih pei ti cu khamhnak hmu ni cu nihin hi a si te. Amen. Bawipa Jesuh ai ruahchan hna sih. Kan ruahchannak Bawipa Jesuh a chian hna sih. Zei ruangah Bawipa Jesuh a ruahchannak chiami hna cu Bawipa nih a kaltak bal lo. Pathian bia ṭhawnnak um. Tuzan ah kan chimmi cu Pathian bia si lai. Amen. Minung tampi cu Satan nih khan an kan hlen riangmang le vailamtahnak cungah Jesuh Khrih nih nangmah le keimah cu a nunnak a pek cangmi kha thei loin Satan nih thong ah an kan thlak. Cincik in an kan ṭem. Bawipa Jesuh Khrih nih kan cincik a chah cangmi kha kan theih lo tikah Satan nih cincik in an kan ṭem. Kan luat kho lo. Luat kan duh kan ti len le kan luat kho lo. Sihmanhsehlaw tuzan ah cun zeidah thawngṭha chim kan duhmi hna cu zeidah si ti cu Bawipa Jesuh Khrih nih a chah ṭhan lai. Amen. Tuzan caan ah ka rami vialte hna Thiang Thlarau ṭhawnnak he tuzan ca chim ka duhmi cu zeidah si ti cu Satan hlennak Satan nih thong an kan thlaknak chungin hi vialte Satan nih a hmanmi vialte hrawh dingah tuzan ah cucu Satan rianṭuannak hrawh dingah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak he kan ra. Amen. Bawipa nih a tuah lai. Oh man. Thiang Thlarau nih a tuah lai. Cucu zei ruangah dah a tuah lai? A min ruangah a tuah lai. A sunparnak caah a tuah lai. Zeicen dah Bawipa sunparnak hmu loin kan um? Zeicen dah Bawipa thawngṭha, Jesuh Khrih thawngṭha a ṭhawnnak co loin kan um? Kan nunnak ah Khrihfa kan sinak zeicen dah a si? Bible ca kan relmi ah Jesuh Khrih thawngṭha a ṭhawnnak lawngte kan rel. Jesuh Khrih thawngṭha nih mi a thlennak lawngte kan rel. Jesuh Khrih thawngṭha nih mi a luatternak lawngte kan rel. Sihmanhsehlaw kan nun ah cucu kan co lo. Satan nih an kan hlennak vialte tuzan a kan chah ti lai. Amen. Na thin rak ready. Hallelujah. Bible ca nih an kan cawnpiakmi cu zeidah a si? Nangmah luatternak caan cu te, nangmah na luat dingmi ni cu atu bak hi a si ee te. Minung tampi cu Thiang Thlarau nih kan thinlung chungah bia an kan chim, bia an kan ruah. Sakalo maw? Zei bia dah an kan ruah ti si ahcun ka fa zu kha kaltak cang. Ka fa game kha kaltak cang. Ka fa phone kha kaltak cang. Ka fa tuni ah hin na Bible rel thok cang. Sakalo maw? Tuni ah thlacam thok cang, thla cam cang. Rawl ul tiah kha Bawipa nih kan thinlung ah bia an kan chim. Zei ruangah khamh an kan duh cang ca khan. Cucu Bawipa Jesuh Khrih kha na Bawipa a sal cang ko. Na kuak kha kaltak cang ko. Mi na ngaihthiam lomi na ka ngaithiam cang ko tiah Bawipa Thiang Thlarau nih kan thinlung ah bia. Sihmanhsehlaw zeidah kan tuah? Cu bia van chim i ah Bawipa Jesuh Khrih cu ka cohlan cang lai. Bawipa duh ning ka nung cang lai kan van tiah Satan nih zeitindah an kan hlen? Ah a hau rih lo cu. Right? Caan na ngei rih ko. Thaizing hak rih ko. Na kuak kha fung hnih te lawng tang ko kha zu di lo ko. Eh. Na khai ni kha zatceu te lawng tang kha hmawm dih ta ko. Sakalo maw? Ah, tutan cu ah, ah, amah chuan nih a buai dawh si hi van tong ta ko. Thaizing ah na ngol te lai. Ah, tuni ah cun rawl ul hau lo cu. Tuzan le an meh chummi cu na duh bikmi meh dawh an chum hi. Ah, tuzan cu thlacam hau lo cu. Phari dawh um cu, right? An kan ti riangmang zeidah kan tuah? Bawipa nih khamhnak hmu ni cu nihin a ti na te Satan nih zei bian dah an kan hlen? Thaizing timi bian an kan hlen. Na nunnak ah nangmah nih an hleng ve maw? Kei cu Satan nih thaizing timi bia in voi tam tuk a ka hlen. Zeitluk in dah a ka hlen ti cu a ka hlen bak. Rawlul kai tim la thaizing ka ti la dih kho lo. Nang te na si maw? Chim kan duhmi hna cu hi a si. Thaizing hi Bawipa nih bia an kan kamhmi a um lo. Bible ca va rel law thaizing na nung hrimhrim la a kan timi kan um lo. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi tu cu zeidah a si ti si ahcun thaizing cu Bawipa kut chungah a um ee timi kha a kan cawnpiak. Cucaah ka ruahmi vialte hna thaizing hngak hna hlah usih. Tu zan ah tuah hna usih. Atu ah tuah hna usih. Bible ca nih zeiti khamnak hmu ca cu atu hi si ti. Luatnak kan co dingmi kha thaizing hngak hna hlah usih. Tu zan ah co hna usih. Amen. Hi cu ah mi ka ngaithiam ko lo mi cu thaizing ka ngaihthiam ti la rawl kul ta la le ka ngaihthiam la. Ah mi cu ah crusade an van tuah tikah crusade ah ka thlah te lai. Camp kan tuah tikah camp ah ka kal tak te lai. Tin hna hlah usih. Thaizing hi kanmah kut cungah um lo. Bawipa kut cungah um. Amen. Cucaah cun thaizing hngak hna hlah usih, atu ah tuah hna usih. Tuzan ah luat na duhnak um maw? Dam na duhnak um maw? Tei na duhmi um maw? Rak i ready. Thaizing na hngah ahcun thaizing caan um lo kho men. Natin tuzan cu caan um. Amen. Bawipa nih tuzan caan a kan pekmi, tuni caan a kan pekmi Bawipa ṭha tuk ee. Bawipa a ṭha tuk ee. Zei ruangah nangmah le keimah kan luat khawhnak ding tuni kan phanmi a si. Amen. Nangmah le keimah kan dam khawhnak ding tuni kan phanmi a si. Amen. Bawipa nih tuni an kan phanter hi Bawipa a ṭha tuk ee. Zeicahdah tuni Bawipa nih an kan phanter? Zeicahdah Bawipa nih khamnak hmu caan cu tuni a si a ti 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 si ahcun tuni ahcun zeidah si nizan kan past vialte kan luatnak caan ṭha kan ngei. Zei ruangah Bible ca van rel ṭhan hna si? Korin kun hi a ngan panga a hme hlei saria zeitindah ti? Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithal a si. An nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Amen. Bible ca nih zeitindah a kan cawnpiak? Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithal a si. An nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang te. Bawipa nih tuni khamnak hmuh caan a si a tinak cu zeicah dah si ti si ahcun tuni ah nangmah le keimah nih Bawipa he pehtlaihnak kan ngeih khawh caah a si. Amen. Bawipa he tuni ah nangmah le keimah nih pehtlaihnak kan ngei mi thar kan si khawhnak ding caah a si. Hallelujah. Cucaah cu tuni ah Bawipa he i pehtlai ko hna usih. Satan lennak ah hin kal ti hna hlah usih. Ya, Bible ca na luat cang an kan ti cung ya kan luat lo. Bible ca na dam cang an kan ti cung ya kan dam lo. Pathian bia nih chiatsernak an kan luatter cang hna ti ya kan luat lo. Satan nih hin kan hleng ti hlah seh. Minung tampi cu zeidah kan si ti si ahcun Bawipa nih vancung pennak innka an kan onpiak ko nain kan lut kho lo. Zei ruang dah kan luh kho lo ti si ahcun a khal ca a si lo. Satan nih zeidah si kan history kan past in a luan sami kan tuahsernak in thong ah an kan thlak peng caah a si. Bawipa he i pehtlaih ding ah khin daw kan ṭih tuk cu. Bawipa he i pehtlaih ding ah khin daw kan i phrung tuk cu. Bawipa he i pehtlaih ding ah khin daw kan i phrung peng cu a za lo ah kan i ruah peng cu. Tuzan caan ah thawngṭha chim kan duhmi hna cu Bawipa Jesuh nih an kan ngaihthiam ko ee. Bawipa Jesuh Khrih nih an ko ko ee timi kha chim ka duh. Tuzan caan ah pakhat te ka bia van pial ta ka duh. Thla kan cam tikah hin Bawipa hi i ton ding ah hin i phuhrung hna hlah usih. Bawipa Jesuh chung tu in thla cam hna usih. Bawipa Jesuh chung tu in thla cam hna usih. Ka nga thei ret ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun ngunkhuai khawl pa le Farasi pa thlacamnak kan hmuh. Ngunkhuai khawltu pa nih cun zeitindah thla cam? Bawipa, cheuhra cheukhat ka pe. Bawipa, kei cu nawlbia vialte ka zul dih. Bawipa, zarkhat ah nihnih rawl kul a ti. Natin Bawipa Jesuh Khrih nih a ngaithiam lo. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa zeitindah thla cam ti si ahcun Bawipa, Kei misual ka cungah hin zaangfahnak ngei ko. Cu tikah Jesuh nih a ngaihthiam. Zeidah ngunkhuai khawlpa kha Jesuh nih a ngaihthiam ti si ahcun Pathian vel chung thla cam. Amen. Nangmah le keimah zong nih tuzan ah Pathian vel chung in thla kan cam kho ve. Pathian Pathian vel chung in thlacam cu zeidah si? Jesuh chung in thlacam si. Jesuh chung in thlacam cu zeidah si? Jesuh chung in thlacam cu kanmah ṭhatnak i rinh si lo, Jesuh ṭhatnak i rinh si. Amen. Jesuh chung in thlacam cu kanmah dinfelnak i rinh si lo, Pathian dinfelnak i rinh si. Cucaah cu kai ruahmi hna thawngṭha chim kan duhmi hna cu zeidah si ti si ahcun na sualnak ruang i phrung ti hlah. Nizan ah Bawipa nawl na ngaih lomi nih khan tuni ah Bawipa he nei pehtlaihnak in dawn hlah seh. Zeicahdah nizan ah ṭhatlonak kan tuahmi nih tuni ah Bawipa he kan i pehtlaihnak an kan donh lai? Nizan ah Bawipa nawl kan ngaih lomi nih ya tuni ah Bawipa he pehtlaihnak kan i donhter. Baibal ca nih zeiti khamnak hmun nih cun nihin a ti ko ṭung. Tuni na phanh cu Bawipa nih khamnak hmu seh ti an duh caah a si. Amen. Tuni tuzan kan phanh cu Bawipa nih tuzan ah dam hna seh ti an kan duh caah a si. Tuzan kan phanh cu Bawipa nih tuzan caan luat hna seh ti an kan duh caah a si. Zeicahdah kan sualnak nizan kan tuah sualmi ruangah Bawipa hmai kan kil lai lo. Jesuh chung thla cam hna usih. Bawipa Jesuh chungah cun misual kha miding tiah ti kan si. A thulhnawmi kha a thiangmi ti kan si. Satan fa kha Pathian fa ti kan si. Cucu pei Pathian vel cu a si cu. Amen. Cucu pei thawngṭha cu a si cu. Nangmah dinfelnak nei rin i Farasi pa bantukin thlacam nei tim ahcun zeitik hmanh ah Bawipa hmai na phan kho lai lo. Na tuah tawnmi Bawipa nih a duh lo timi na theih komi na tuahmi ruangah khan zeidah si ai cu ka tuah ruangah Bawipa ka pehtlai kho rih la lo tiah na ti ahcun zeitik hmanh na pehtlai kho la lo. Sihmanhsehlaw zeidah si na tuahmi a ṭhalomi kha theih buin Jesuh chung tu ah thla na cam si ahcun Bawipa nih an ngaihthiam lai. Zei ruangah Bawipa Jesuh chungah cun miding pek an si cu. Amen. Cucaah cun thaizing i bochan hna hlah usih. Tuni hi Pathian bia nih zeitindah ti khamhnak hmu ni cu atu hi a si ti. Nangmah le keimah khamhnak kan hmu dingmi cu atu hi a si tuzan hi. Hohmanh thaizing hngak hna hlah usih. Inn lawi zong hngak hlah u. Inn lawi cu a tlai tuk cang. Atu a ti Bible ca nih. Atu a ti caah atu ah kal ko hna usih. Amen. Thaizing cu Satan hlennak cu ṭih a nung tuk. Tete kan khang ta hna la. 2 week ago zarh hnih a luan sami ah khan si. Zarh hnih a luan sami khan zeidah si ti si ahcun Victoria camp ka kal pah ah khan thawngṭha ka ngai pah thluahmah nikhat ni ah khan zan ah ka kal le thawngṭha ka ngai pah thluahmah hla ka sa pah Bawipa khan Bawipa ka ka chawnh pah. Ma lio ah cun zeidah si ti si ahcun ka thinlung ah rami cu Bawipa nih ka thinlung ah chiahmi cu zeidah si ti si ahcun ka fa na phone hi kaltak timi kha ka thinlung ah ra. Zei ruang ah dah Bawipa nih na phone kaltak a ka ti ti si ahcun Chinese drama zoh ka fuam tuk. Ah Victoria camp te hna kan um ah khin cun kan hei zoh lo na ti inn ka van tlun ning zan hrawng hra ni ruk zan hrawng hra khin caan ṭha kai lak ve chaw. Mah tikah khan Bawipa he hawikom lo khan zeidah si Chinese drama kha ka zoh ve cu. Mah tikah khan zeidah si Bawipa nih bia a ka ruahmi cu kaltak a ka ti. Mah khan ka zohmi kha a dih lai nak a minute 30 hrawng te ai duh. Motor ka mong pa cun zoh awk ṭha lo cu aw. Ka zohmi kha minute 30 hrawng te ai duh le ah ka thinlung ah kan zoh lo ding kha ka siang bak lo. Zoh ding ah le zeitin si la ti kha ka ti. Ma bak ah cun ah Satan hlennak cu atu ka chim tu kha van ra ve cu. Thaizing ah na delete te ko la cun na YouTube cu ah tuzan cu hau lo cu zoh lo ko lai 40 minute hrawng te lawng dai duh ko kha an tuzan cu thaizing cu thawngṭha na chim zong hau lo eh a ka ti le okay ka ti le zeidah ka tuah zan ah cun YouTube ka delete nemam lo zan 12 le cheu tiang video ka zoh. Video ka zoh. Bible ca nih zeitindah ti khamhnak hmu ni cun hin a si ti. A chim duhmi cu zeidah a si? Ka phone ka thlah caan cu nihin kha a si. Mah ni kha a rak si. Sihmanhsehlaw Satan bia tu ka ngaih le zeidah a si? Thaizing caan ka ngei rih ko ee ka ti. Cu ahcun zeidah cang? Zan kit le a thaizing zingka ka tho. A thaizing ka ka thawh lai tiah khan zeidah ka chim ti si ahcun Bawipa Jesuh kan dawt tuk ee ka ti. I love you Jesus ka ti. I love you Jesus Bawipa Jesuh kan dawt tuk ka ti lio ahcun Jesuh Khrih nih a rak ka let lo. Jesuh Khrih nih leh lo in aho nih dah a rak ka chawnh? Phone thlarau nih a rak ka chawnh. Ka lau tuk Jesuh Khrih nih chawnh lo midang nih ka pawng in an ka chawnh ko ai. Aho dah si hnga ka van zoh cu ka phone ka chiahnak ka ihnak ah khan ka phone hi ka chikeh lei ka ma ka chiah map bak ahcun mi a rak it mi um ko eh. Hodah rak it ti sia cu ka zoh le nu a lo. Nu a lo le nu ma si hnga ti ka van zoh ahcun nu a sa ngaingai lo zeicahtiah cun nu nih cun hnuk ning ngei cu ti a ngei lo. A hmai ka zoh le a hmai kha ai a hmai khu ai khu a hmai ka hmu kho lo. Bawipa Jesuh kan dawt tu ka ti lio ahcun bia a ka halmi cu na ka dawt tuk maw a ka ti cu. Bawipa Jesuh nih ti loin mah ka pawng i a itmi nih cun na ka dawt tuk maw a ka ti. Ka thi hna ka lau tuk ka van zoh cu na ka dawt tuk maw a ka ti le nangmah kan ti lo Jesuh Khrih ka ti ka ti. Zeihmanh a ka rel lo. Mah kan ka thinlung chungah bia ra colhmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa Jesuh kan dawt na ka na ti na tein na dawt taktakmi cu amah kha si timi kha ra ko. Zei ruangah Bawipa nih phone YouTube delete law keimah hawikomnak ka ngei a ka timi kha piang tein ka theih ko na tein delete loin ka hawikommi cu hodah si? Phone a si. Cu tikah Bawipa Jesuh kan dawt ka timi cu zeidah a si? Bawipa Jesuh nih chawnh loin manu nih cun a rak ka chawnh. Phone thlarau tiah a min ka bunh. Ka thinhang tuk i tuah ka thei lo i a hngawng ka dih i zeidah a si? Bawipa Jesuh kha Bawipa Jesuh min kha ka chim le zeidah a si? A ka loh ta. Cucu a tak in ka tonmi. Thaizing kan hngah ahcun thaizing ahcun thong ah tla kho kan si. Thaizing kan hngah ahcun thaizing ah cun a thi kho kan si. Thaizing kan hngah ahcun thaizing ahcun a zaw kho kan si. Tuzan caan ah tuzan ah han tuah ko hna sih. Bible ca nih khamnak hmu caan cu tuni hi a si ti ca tuni ah khamnak hmu ko hna sih. Bible ca nih na dam caan cu atu zan hi a si ti ca tuzan ca dam ko hna sih. Jesuh Khrih chungah cun ti mi zeihmanh nih Jesuh Khrih chungah mi cu mithal a si ti tuni kan phan ko cu Bawipa nih mithal si ding caan ṭha an kan pek si. Amen. Nangmah le keimah tuzan Bawipa nih an kan phanter hi zei ruangah dah si ti si ahcun kan sualnak vialte ṭawl piak i mithal si tal an kan duh caah si. Amen. Cucaah cun Bawipa Jesuh chungah mithal si ko hna usih. Tuzan na phan cu Bawipa nih an ṭemṭawntu vialte an chahpiak an duh. A zawmi hna tuzan ah damter an duh hna caah si. A luat lomi hna Bawipa nih luatter an kan duh caah si. Cincik nih ṭem i vancung pennak chungah lut kho lo ah kan ṭemṭawntu vialte Bawipa nih chahpiak an kan duh caah tuni kan phan hi a si. Amen. Cucaah tuzan ah Bawipa chungah um ko hna sih. Kan nunnak ah Bawipa duh lomi kan tuahmi kha thaizing ah kaltak ding in bawh hna hlah usih, atu ah tuah ko hna usih. No timi biafang le yes timi biafang he kan cawn a hau ve. Amen. No timi biafang kan hman caan a za ve cang. Zeidah no kan ti lai? Bawipa duh lomi thil tuahnak no kan ti lai. Amen. Zeidah no kan ti lai? Phone duhnak thlarau phone a kan tongtoltu vialte no kan ti lai. Zeidah no kan ti lai? Thil ṭhalo kan tuah duhnak vialte no kan ti lai. Amen. Kan no he zeitluk dah a ṭhawn ti si ahcun na kaa na chuakmi no timi biafang te na hmanmi hi zeitluk dah a ṭhawn ti si ahcun Satan nih nangmah an hrawh dingmi chungin an khamh khawh. Satan kha no na ti ahcun nangmah an hrawh ding nih innchungkhar chungah a van luh dingmi chung na kham khawh. Zeicah Bible ca nih phungthluk bia 18 chungah zeitindah ti? Na lei ah hin a ti. Thihnak le nunnak um ti. Nunnak bia na chim ahcun nunnak na co lai, thihnak bia na chim ahcun thihnak na co lai tinak a si. Chiatsernak na ka in na chuahter ahcun chiatser na si lai i thluachuah bia na chuahter ahcun thluachuakmi na si lai tinak a si. Tuzan caan ah Jesuh thawng ka dam na ti ahcun damnak na co lai tinak a si cu. Jesuh thawng ka dam cang ti hna a si. Kan kaan ṭhawnnak um. Cu bantuk zeidah a si? Yes, biafang zong hi Thiang Thlarau sinah kan chim ve awk si. No kha Satan sinah kan chim bantuk Thiang Thlarau sinah yes biafang kan hman ve awk si. Thlacam ding yes. Bawipa thlacam ti tikah yes. Bible rel yes. Na yes ah khan thluachuah in kapi um cu. Ka rami vialte hna, kan fale thluachuah conak ding vialte, kanmah thluachuah conak ding, kan innchungkhar thluachuah conak ding kan kawl peng si lo maw? Na lei cungah um kha na thei maw? Roma ngan pahra me pahra cun zeitindah ti? Na kaa cung le na lei cung tiang khan Pathian bia kha um ko ee ti. Na thinlung in na zumhmi kha na kaa na chim tikah khamh na si ti. Wow! Mak tuk lo maw? Ni innchungkhar ah damnak na phuan ahcun damnak tlung ko la te. Minung tampi cu zeidah kan phuan kan innchungkhar ah zeidah kan phuan chiatsernak lawng te pei kan phuan cu. Ah, ka nupi cu ah a ka zoh ah khin a chungah thlarau chia um ko la hei ti hrawnghrang. Ka vapa cu ka zoh ah hin a thlarau chia nih luh hnawh ko la hei ti hrawnghrang. Ka fa hi cu a um tu dah hman lo eh thlarau chia um ko la. Nangmah man nih pei thlarau chia na sawmpiak cu. Ya ka fa hi a ṭha tuk. Ka fa Bawipa nih thlen lai. Bawipa nih khuaruahnak a tuah lai tiah kan chim ve lo. Bible ca nih zeidah si? Atu hi ti khamhnak hmu caan cu atu hi si ti. A chim duhmi cu thluachuah hmu caan cu tuzaan hi a si. Amen. Na innchungkhar cungah thluachuah bia na chim caan cu tuzaan a si. Thaizing hak hlah. Atu ah khan na innchungkhar cu thluachuah i thim cang. Amen. Khamhnak hmu caan cu atu hi a si. Bible ca nih zeitin an kan ti? Mi zeihmanh hi Khrih he na pehtlaih tikah cun mithal a si. A nunning hlun kha lo cang, nunning thal kha aa thawk cang ee ti. Tu zan caan ah nangmah le keimah zong Bawipa Jesuh Khrih chung ai pehtlai in mithal kan si kho. Amen. Cucaah cu atu ah Bawipa he ai pehtlaimi kan si caah mithal kan si. Amen. Mi ngaihthiam ding kan si. Amen. Cucaah tu zan thawk in sawm kan duhmi hna cu kanmah tein kanmah kong i ṭial cang hna sih. Ka nolh rih lai. Bawipa nih mithal ah an kan siam cang caah kan nun hlun vialte Khrih nih vailamtahnak a thihpi cang caah nangmah le keimah mithal kan si cang. A zummi paoh cu mithal kan si. Amen. Bible ca nih zeitindah ti? Rome ah ngan paruk chungah zeitindah ti? Kan minung hlun cu Khrih ah vailamtahnak ah tha si cang ee ti. Tha si ti lawng hmanh si lo zeitindah ti? An phumnak ah khan Jesuh Khrih phum ka si ve ti. Zeidah phum a si? Na minung hlun, zei na minung hlun, sualnak a duh pengmi, ka minung hlun, sualnak a duh pengmi, Bawipa nawl a ngai lo pengmi kha phum a si cang, tha a si cang ti. Cu lawng a si lo zeiti? Atu cu Jesuh Khrih nunning thar ah kan tho cang e ti. Wow! Jesuh Khrih nunning thar ah kan tho cang ti. Cucaah cun nangmah le keimah cu Bawipa Jesuh ah nunning thar a thomi kan si cang caah kan story kanmah kong kanmah tein i ṭial cang hna usih. Bawipa Jesuh nih mithal an kan siam caah mithal kan si. Na duhning na story Thiang Thlarau he na ṭial khawh. Nangmah kong kha Thiang Thlarau he maw na ṭial lai? Satan he dah na ṭial lai? Kei cu tuzan caah Thiang Thlarau he keimah kong ṭial dingin Kei ready. Amen. Nang te na ready ma? Minung tampi cu zeidah si? Anmah kong kha an nun hlun he an ṭial. Paul cu Jesuh he Thiang Thlarau he amah kong ṭial Paul kong kan ual tuk sa ko lo maw? Paul kong kan ual tuk mi cu nifate Thiang Thlarau he a ṭialmi si. A nun hlun cu mi zeidah si mi that pa kha Thiang Thlarau he a nun thal van ṭial ah ai dawh tuk si lo maw? David cu Thiang Thlarau he amah story a ṭial tik ai dawh tuk si ko lo maw? Cu bantuk nangmah le keimah nih kan nun hlun kan rak tuah ṭhingmi a hlan ah kan tuahmi a poi lo Bawipa Jesuh nih mithal nan si kan ti cang caah mithal kan si. A biapi mi tu cu tuzan ah zeitindah nangmah kong na ṭial lai timi kha a biapi. Minung tampi cu zeidah si a hlan kan sualnak kha kan kong kan ṭialter. Thiang Thlarau he kanmah kong ṭial lo zeidah si a hlan kan sualnak kha kan ṭialter. Zeitindah kan ṭialter? Bawipa nawl kan ngeih lonak pi kha kanmah kong kan ṭialter. Cu tikah zeidah si? Mah kan hnulei kan tuahsami nih kanmah kong a ṭialmi cu zeidah si? Ngaihthiam lonak lawng te pei ṭial ko cu. Zingka Bawipa nih mit ni thal te an kan pek, mi thal te kan si. Zongki chun nih a timi cu zeidah si ti si ahcun minung hi ti zingka kan thawhka khin ti catlap rang bantuk kan si ti. Catlap rang bantuk kan si te. Mah zingka na thawhka te ah khin na duh ning in nangmah tuchun nitlak na tuah dingmi na ṭial khawh te. Sihmanhsehlaw minung tampi cu zingka kan thaw le cangka te mi ngaihthiam lonak ding, buainak ding, thinhunnak ding kan ṭial sak lo maw? Cucaah chun nitlak kan thinhung, cucaah chun nitlak kan buai. Na kong kha ne a luan sami na story he na ṭial ahcun chun nitlak na buai lai. Na kong cu ai dawh lo bikmi a si lai. Minung cheukhat cu zeidah kan tuah hawi ti si ahcun Thiang Thlarau he kanmah kong kha ṭial si lo hawi he dah kan ṭial hawi midang kan kong kan ṭialter hna cu. Midang a kong a ṭialtertu hna cu zei he dah an i lawh ti si ahcun midang nih na ṭha an ti poah a ṭha an hmu. Midang nih zeidah si na del an ti poah a del ah an hmu. Midang nih nei dawh an ti poah a ei dawh ah an hmu. Midang nih na sual tuk an ti poah a sual ah an hmu. Midang nih nei pumpe tuk an ti poah ai pumpe ah an hmu. Bible ca hi ai ralkah. Bible ca nih cun zeiti na ṭhawng an kan ti. Midang nih na del an kan ti lo zongah Pathian bia nih cun na ṭhawng. Jesuh Khrih thawng na ṭhawng an kan ti. Amen. Ma pawl cu zeitindah an nun ti si ahcun lungzawtnak chungah an nung, depression chungah an nung. Mah le mah tha an duh. An nun hlun le midang a kong ai ṭialtertu hna cu zawt ah zeidah si mi ngaihthiam lonak nan khat. Cucaah cun tuzan ca chim kan duhmi hna cu mah le kan kong kan ṭial piak seh. Amen. Thiang Thlarau cun zeitindah na ṭial khawh? Zingka na thawh ka te zeidah si? Tuni ahcun ka ngaihthiam dih cang. Tuni ahcun Bawipa duhnak ka tuah lai. Tuni ahcun Bible ca ka rel lai. Tuni ahcun Bawipa he kei hawikom la timi kha kan ṭial khawh. Amen. Cucaah cun kai ralmi vialte hna thawngṭha tuzan ah chim kan duhmi hna cu zeidah a si? Khamhnak hmuh ni cu tuzan hi a si. Amen. Luatnak hmuh ni cu tuzan a si. Damnak hmuh ni cu tuzan a si. Amen. Dam ding kan i ready maw? Luat ding kan i ready maw? Cun worship chim kha van kai u law hla kan sa hna lai. Kum caan saupi timi kha kan sa hna lai i cutikhan keimah nih donghnak ka van tuah ve te lai.